masalah oras par musik nami. Gabi. Mulai tema dioloi hudu pangilian nami. Mangelek-elek kami tu di bata jauh ba dioloi mania sakak nami dok tangyang nami. Lumobi ma di bona ni asuhuton. Omma anak buah beju anak nau balga. Asal naulo pangihutan nian naulo pangihuton. Ya katinu dohon anak dihanu anak sinaga. Ani amang. Gara-gara si teluk mardagul-dagul. Marsopahami tu di bata jauh ba. Lumobi tu raja na liat na lolo. Ay mator-tor huami amang buat di bagas tangyang. Ay hurang may basuami amang buat di bagas tangyang. Sabay namang godang sopay. Adiga PH mingunangin naroham. Pait dia mang baru. Panik kopi amu anak kuliah kami acara dah. Jadi dos maroha. Diho anak kasih doh parumain ni guru ni raja Sipolo. Mau lihat mak manguleki si maduena burun itu langna burun Sipolo. Inang parumain. Unak pala songon dia roham da inang dah. Hami hanggim. Adong na itoba, adong na dia bicara. Si matua mo perong na ipardubuan, adong manang dia. Dakya hami dopak marmeme buru, gabi tudal marmeme anak. Saru pada, alay, mau lebih mang nasungod dian do dalan ni tangyang nami, asa dong ambuga biyo anak koday nang dah. Maruat tutoru marbulu tugijang. Sahata sauluan, anak naulo mangiut, parumain naulo si hutada. Tujolo mahamu inang. Bajulo hamu mak, jadi ongkot dah, damang dok. Amang namalo nami. Anggot, urangi tukar tau, harga 100 sih pembayar ke 5.000. Ribu na ya teh. Baju amang ba, godang marmeme.
lo nami asa usopa-sopa kami tulang nami jo gabir siya dairi napuran siya nakola baik damang arang-arang dairi godang nami godang marsopa malatuar
Hei, Mbak Dudu. Hei.
gabi masalah oras para musik nami. Gabi. Mulai tema dioloy hudo pangilian nami. Mangelek-elek kami tu di bata jauh ba dioloy mania sakat nami dok tangyang nami. Lumobi ma di bona ni asuhuton. Omma anak buah beaju anak na ubalga. Asala na ulo pangihutan on niyan na ulo mangihuton. Yak katinudoon na nang dihan warga sinaga. Ani amang. Gara-gara si teluk-teluk mardagul-dagul. Marsopahami tu di bata jauh ba. Lumobi tu raja na liat na lolo. Ay matortorhuhami amang buat di bagas tangyang. Ay hurang may basuhami amang buat di bagas tangyang. Sabay namang godang sopay.
Adiga PH mingunangin naroham. Pait dia mang baru. Panik kopi amu anak kuliah kami acara dah. Jadi dos maroha. Di ho anak kasih do parumain ni buruni raja Sipolo. Mau lihat mak manguleki si meduena buruni tulangna buruni Sipolo. Inang parumain. Unak pala songon dari dia roham dai nang dah. Hami hanggim. Adong na itoba, adong na dia bicara. Si matua mo perong na ipardubuan, adong manang dia. Dakya hami dopak marmeme buru, gabe tudal marmeme anak. Saru pada, alay, mau lebih mang nasungod dian do dalan nitang yang nami, asa dong ambuga biyo nanak koday nang dah. Maruat tutoru marbulu tugijang. Sahata sauluan, anak na ulo mangiut, parumain na ulo si utada. Tujolo mahamuin nang. Bajolo hamuma, jadi ongkod dah, damang do. Amang namalo nami. Anggot, urangi pak, urangi tukar tau, harga 100 sih pembayar kali 5.000. Hahaha, ribu na ya teh. Baju amang ba, godang marmeme.
palo nami asau sopa-sopa hami tulang nami jolo gabir siya dairi napuran siya nakola baik damang arang-arang dairi godang nami godang marsopa malatuar
Hei, Mbak Dudu. Hei.
salah oras para musik nami. Gabi. Mulai tema dioloi hudu pangilian nami. Mangelek-elek kami tu di bata jahoba dioloi mania sakak nami dok tangyang nami. Lumobi ma di bona ni asuhuton. Omma anak buah beju anak na ubalga. Asala na ulo pangihutan on nian na ulo pangihuton. Dia katinudohon na nagdihan wa sinaga. Ani amang. Gara-gara si teluk mardagul-dagul. Marsopahami tu di bata jahoba. Lumobi tu raja na liat na lolo. Ay matortorhuhami amang buat di bagas tangyang. Ay hurang may basuhami amang buat di bagas tangyang. Sabay namang godang sopay.
Thank